Элӗк тӑрӑхӗнчен Афган вӑрҫине 153 ҫын хутшӑннӑ. Вӗсен шутӗнче Ишпарайкӑра ҫуралса ӳснӗ Олег Прокопьев та. Вӑл 1984 ҫулта ют ҫӗр ҫинче куҫне хупнӑ. Аслӑ сержант мотострелоксен командирӗ пулнӑ. Пурӗ 23 ҫапӑҫӑва кӗнӗ. 10 ҫула яхӑн хаяррӑн ҫапӑҫнӑ салтаксем чӑннипех те пысӑк чыса тивӗҫ. Элӗксем те ҫулсерен пӗрле пуҫтарӑнса ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе чыслӑн пурнӑҫланӑ ентешсене тав тӑваҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах вӑрҫӑра пуҫ хунӑ юлташӗсене аса илеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне иртнӗ ҫулхи ӗҫсене пӗтӗмлетсе умри тӗллевсене палӑртаҫҫӗ. Шкулсене ҫитсе ачасемпе тӗлпулусем ирттересси те вӗсен ҫирӗп йӑли. Мӗн тӑвать-ха пирӗн организаци? Ҫак организаци ӗнтӗ пирӗн вӑл питӗ ҫавӑн пек ҫитӗнекен ӑрӑва патриотизмла воспитани парас енӗпе пысӑк ӗҫсем туса ирттеретпӗр эпир кашни ҫулах. Ҫак месячник пулать пирӗн 23 февраль умӗн пӗр уйӑх хушши. Шкулсене ҫитме тӑрӑшатпӑр пире чӗнсен. Вот ҫавӑн пекех пирӗн пур ҫак Афганистан ҫӗрӗ ҫинче вилнӗ Олег Прокопьев, пуҫне хунӑ Олег Прокопьев. Ун ӗнтӗ вилтӑпри ҫинче кашни ҫул кашни ҫулсеренех ҫӳретпӗр эпир. Вӗрентӳ учрежденисене ҫитсе воин-интернационалистсем ачасене ҫӗршыва юратма вӗрентеҫҫӗ. Ачасем те паттӑрсем умӗнче парӑмра юлмарӗҫ, хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарма тӑрӑшрӗҫ.